twb tsis tau txawj hais mov noj, nws txawj txawj hais mov noj lawm. Txawj txawj hais mov noj. Mov noj. Thib ib. Niag hlob twb tsis tau txawj hais mov noj. Nws mas nws ua niam yom. Yus pub mas yeej tsis tshua kam noj. Cas luag ntxhi. Tas tas. Mab mam, mab mam. Zoo siab ntag. Hais mab mam no na. Hais mab mam no na. Hais mov noj. Daus tau lub mov li. Daus tau. Daus no, daus no. No, no. Thib neeb. Tau thib neeb. No. Txawj noj mov tiag li os. Pom yuav noj li cas noj ntawd thiab no ho. Mov nkag qhov ntswg tas. Raws li los nws mas noj nqaij mas nws npav tuav. Txawj noj me me me. Ib xyoos, ib xyoos, ib xyoos thiab ob hlis. Ua no, muab dej, qhov dej los. Niag hlob yog yeej tsis paub hais mov noj li. Tas zog xwb. No lauj. Tau mov me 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 me. No, mov mov no no. Tsuag ntxeev kiag. Qab dhau. Ua, daus sab nraud. No, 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 tau. Ne, noj puas tau mov li na?